Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas nyiam nyuj sib nraus, hnub no kuv yuav rov qab coj peb los saib ib tug me nyuam ntsuag nyuj uas nyob rau sab thoob khu, lawv coj tuaj tu rau ntawm lub zos Huab Xab ntawm no na. Zoo nraug tas zog li, loj tas siab li. Lawv cov nyuj sab Moos Cab no yog ib txwm yog ib co nyuj uas yeej yog loj loj li no xwb lawm. Kub mas zoo tas zog li thiab na tsoom phooj ywg na, leej twg nyiam noog tau lawm. Cov no yog cov nyuj uas Moos Cab, nyob sab Moos Cab tuaj xwb, tuaj hla yas ntawm no lawv thauj tuaj na. Kub mas zoo tiag tiag li thiab tus no. Yooj yim pliaj nyab siab kawg lawm na. Nas ntab kuj tawg zoo kawg lawm tsoom phooj ywg na. Zoo nraug tas tas, loj tas siab li. Yooj yim nraub qaum nyob qhov no na. Loj tas siab li nyuj. Tus no kuv twb muab ntsuas kiag na, tus no muaj 1 mev 80 kiag na tus no. Tw zoo no na. Qhov ntev yog 90 na tus no na. Loj tiag tiag li tus no. Nyuam nyuj mos ab xwb na, 4 xyoos ntau xwb na tus no na. Zoo nraug tiag tiag li thiab lauj tus no. Loj tas siab li tsoom phooj ywg lauj. Leej twg nyiam ho noog noog na, tus tswv no. Koj hu cas no los tub? Hu Lab no. Xeem Hmoob Lis yom? Muab koj tus lej xov tooj rau no, muaj leej twg ho nyiam rau no los ho hu hu nrog koj tham saib. 02054448230. Tus Lab no nws kuj qhia nws tus lej xov tooj thiab, yog leej twg ho nyiam no los ho hu hu rau. Tus nyuj no yog ib tug nyuj loj na, tuaj sab Moos Cab tuaj hla yas ntawm kev Naj Nyib ntawm no kuj yog ib tug nyuj uas zoo nraug kawg kiag li. Cov no thiaj yog cov nyuj loj na, lawv cov nyuj Moos Cab no yeej ib txwm yog tib co nyuj loj loj xwb. Zoo nraug kawg lawm. No twb nrau ib nplua muaj ceem kawg lawm no na. Xa tej pob muag no mas tawg tas li na. Tus no yog ib tug me nyuam nyuj nyiam nrau deb heev na, thauj tuaj txog pem no, thauj tuaj txog ntawm no twb muab nrau lawm. Nyuam qhuav thauj tuaj tau muaj kaum tawm hnub no xwb, twb tsis tau nto hli no twb muab nrau ib nplua no muaj ceem kawg lawm. Tus no yog hom taub hau loj loj, pob muag loj loj, hom no hom nrau them them mav ntag na. Yeej thiab swb los nrau tas mam khiav na. Noob qes no tsoom phooj ywg. Noob qes no, paab kaus loj kawg, tus nyuj no nyuj loj tiam sis mas paab kaus mas loj tas tas. Zoo nraug kawg tus no. Nyuj ces tsuas zoo nraug thiab tsuas loj tau no xwb na. Tus no mas 5 xyoos 6 xyoo kiag kub tab tom hauv nraug xwb ntag lauj tsoom phooj ywg lauj. Kub kuj tsis tau luv thiab na, cov no na tab tom yog ho ua rau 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 xwb na. Kub mas zoo tiag tiag li. Tus nyiam so tau lawm hu rau tus tswv. Tus no yog ib tug nyuj loj heev lawm. Nyuj loj kub los yeej pab kawg lawm thiab. Hom no ces hom no tab tom nrau lwb lwb ntag na. No ces pub pus pub lwm xyoo kiag ces thaj tsam 1 mev 90 muaj na tus no.